Миңә 4 егет кәрәк ине, 4-әү. Ярай, 5-әү ҙә бар инде. Әрһеҙ генә шунда егеттәр кәрәк ине. Әрһеҙ егеттәр юҡ, о, берәү бар. Тағы ла, әйҙәгеҙ, кемдәр, әйҙәгеҙ, дәртлерәк. Егеттәр кире ояла. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, дәртлерәк егеттәр, әйҙәгеҙ. Егеттәр кәрәк миңә, әйҙәгеҙ. Егеттәр бармы бында? Юҡлар күберәк икән. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, егеттәр. Тағы ла берәү кәрәк. Тағы ла бер егет кәрәк. О. Әҙерәк кенә көйҙө ятһағыҙ. Араларығыҙҙы әҙерәк ҙурайтып, кешеләр күрһен һеҙҙе. Уйындың шарты шундай. Ҡыҫҡаһын ғына аңлатып үтәм. Хәҙер йәй бит инде, яҙ, балыҡ тотабыҙ. Мына ярға килдегеҙ ҙә, хәҙер балыҡ тоторға әҙерләндегеҙ. Әҙерләгеҙ ҡоралдарығыҙҙы, селәүҙәрегеҙҙе эләктерегеҙ. Селәүме, ҡамырмы анда нимә? Әйҙәгеҙ, башланды. Туҡта, ташламай тор. Һин ерҙә тора ана. Туҡта, ташламай тор. Көтөп тор. Йә, әҙерләндегеҙме? Эке, ниндәй ҡорал һинеке? Әй, күрһә. Ниндәй ҡорал һинеке? Ҡайҙа бына? Юҡ та инде, ҡайҙа? Ярар, аңлашылды. Хәҙер егеттәр, бына шулай уйындың шарты. Бына яр ҡырынан тәрәнәйә, тәрәнәйә бара бит инде һыу. Бына һеҙ хәҙер һыуға батаһығыҙ ҙа. Әлбиттә, ни, аяҡ кейеменән батмайһығыҙ бит инде. Шишер кәрәк, нитер кәрәк, әҙерәк төрөр кәрәк бит инде. Һәм әлбиттә, таштайыҡ төп кәрәк, таштар кәрәк, юҡ, әҙер тағы ла төп кәрәк. Әйҙәгеҙ, бына хәҙер аяҡ кейемдәрен шиштегеҙ тей, ни, балаҡтарығыҙҙы төрөгөҙ. А, тигән рәхәт. Берәү әҙер сыҡҡан да. Ул әҙер килгән, балыҡ тоторға килгән булды. Әйҙәгеҙ, шылығыҙ бына һыуға баҫтығыҙ тей. Әйҙә, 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 ҡармаҡлай башлағыҙ. Һеҙ яҡын тормағыҙ, һәр бер сырмалып бөтә лә инде, нәйҙәрегеҙ. Ҙур. Әйҙә, тағын да төп кәрәк ине. Төрөгөҙ һыуланып бөтә бит инде хәҙер ыштандарығыҙ. Ҡармаҡтарҙы таштамағыҙ. Йәгеҙ, йәгеҙ. Әйҙә, тағы ла тәрәнерәк. Төрөгөҙ, ыштандарҙы төрөгөҙ, һыулана бит. Әҙерәк кенә шылығыҙ былай, бына расстояние арағыҙҙа булһын, хатта хәҙер сырмалып бөтөп йөрөйһөң, балыҡ тотамаған ҡарап. Эй, һыуланған бит ыштаны. Ыштаны нәрсә күрмәйем. Нығыраҡ инде, нығыраҡ, әйҙә. Үәт. Ярар, бына балыҡ тоттоғоҙ, бик һәйбәт тоттоғоҙ. Бына һәйбәт, ярышлай булды. Ысыннан да, ысында беҙҙең уйындың шарты шунда ине. Хәҙер кемеһенең аяғының йөнө оҙонораҡ икән. Шуны үлсәү. Һәм кемдеке оҙонораҡ, әлбиттә, шул еңеүсе. Йә, бер йөнөңдө алдамай тарта. Йә, инде нимә? Ҡыҙҙар, һеҙ ҡарағыҙ, кемдеке оҙонораҡ. Йә, тартып күрһәт, малайҙы, нимә? Күрҙегеҙме? Ә хәҙер һинеке. Әһә, һинеке. Бөтөнләй юҡ түгелме? Һинеке. О, дуҫтар тотора инеме? Һинеке. Дә, ярай, хәҙер бында ни, тамашасылар тауыш бирһен. Кемдеке оҙонораҡ икән? Мин беренсе тиһәм, ҡысҡырағына беренсегә, икенсе тиһәм, икенсегә, өсөнсө тиһәм, өсөнсө, дүртенсе һәм бишенсе. Тағы еще бер ҡарап үтәйек тә матур ғына итеп. Бына былай матур тип күрәһең, бына шулай тот та бына шулай итеп. Күренһен. Бына бына тип күрәһегеҙме? Әйе, күрҙе. Хәҙер һин. Һинеке. Юҡ, һинеке юҡ. Әле ҡырыҡ икән. О, һинеке. А? Так, тауыш бирәбеҙ беренсе бәйгесегә. Икенсе бәйгесегә. Өсөнсө бәйгесегә. Дүртенсе бәйгесегә. Бишенсе бәйгесегә. Минең уйлауым буйынса бында еңеүсе беҙҙең икенсе бәйгесе. Тауыш! Ҡашҡар, исемең кем? Ғәзинур. Һин ҡай яҡтан килдең? Уҡырға бында Өфөгә? Йылайыр районына, Юлдыбай ауылы. Йылайыр районы, Юлдыбай ауылы. Ә ҡайҙа уҡыйһың? БашГУ. Башҡорт дәүләт университеты. Ғәзинур, инде һинән һораһалар, әйтмә ҡайҙан килгәнеңде, Юлдыбайҙан тимә. Мин дә Юлдыбайҙан. Алҡыштар бына, ошо китапты уҡый-уҡый, әйҙә йөнөңдө үҫтер, тара унда, ҡырҡып һатһаң да була. Алҡыштар, Ғәзинур. Ҙур рәхмәт.